Si bu ta intende un putu di metru i 70, nonu anu, ta bai pa skola asin. Ya. Literalmenti. Ki estás a jogar? Pokémon. Eh, jogo de Pokémon pa criança. Eu, fuck you. Ya. Ó ki, ó, ó ki 12 ou 13. Tinha também esse parse, esse foi, yo. Qual é que estás? Versão azul, versão vermelha. Aí se tivéssemos o cabo e Cabo. Ah, Cachucho, cachucho tra cabo, nós dois te julga. Mas isto é um jogo que se faz o quê? És, és hoje é só na parte de troca, muita janela, muita coisa. Sim, sim. É tipo, ah, isto não parece. Qual é a cena dos Pokémons, Tinha moleque? passado aquele tempo, bem, não gostava nada. Febre. Naquela altura já estava blindado, tipo. Na, nono ano, oitavo, já estava blindado, completamente blindado. Para mim, antes de que ela.